ya, por la misma carga que todos. Vale, pues me mandas. Y cito a Adrián Rodríguez. Proclamación de vencedores de la prueba de triple salto con un salto de 11,76 y medalla de oro y campeón de Asturias juvenil. Carlos, Carlos, Carlos Rionda. Resultados de 1500 juvenil masculino, primero 4:25.96, tercero Hugo Guayaya, Valladolid, 4:43.07, sexto Guillán Favor, Santiago Felgueroso, David Menéndez Suárez. No marchó ya Belén. Yo, es que no sé. Resultados de la prueba de 1000, cuarto Liñado, Sí, o está aquí. ¿Están tomando algo? No, están ahí. David Menéndez Suárez. Mira, mandé la... Bien. Te quedas también a dos centenas. Medalla de plata para Bien, Pablo, bien. Es que yo no te, si ya mete pa ir a, no pa estar aquí. Yo estoy allí y así cuando de vez en cuando se ve que no se ha ido. Sí. Pero a correr el fío, fue lo que dije allí cuando estuve, que eso fue, hostia, muy bien, Pablo. Mario, ¿qué vas a ir? Uy, los pies. Cierra los ojos, te lo puedes perder. Sí, allí. ¿Qué tal? Oye, ¿qué pasa que te toca siempre la primera? ¿Qué tal la tuya? De la Atletismo Laviana, campeón de Asturias juvenil, defensa cubierta. Hicieron cuatro la primera, 4:00, en 1500, cuando vi el tiempo que hacen los chavales. Ahí está, ahí está.